Hallelujah. Ngizwa amazwi kaJesu. Jesus. Ethi ungesabi. Jesus. Ushilo. Hallelujah. Wathi angeke angishiye. Angingedwa. Oh, hallelujah. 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 Jesus. Angazi bazalwane, angazi. Angazi. Hallelujah. Angazi. Yesu. Yesu. Ungesabi. Ungesabi. Yebo, ushilo. Wathi Hayibo, sanibonani wabazalwane, sanibonani bazalwane. Hayibo, sanibonani wabantwana benkosi. Angingedwa. Yebo, ushilo, ushilo njalo. Wathi angeke, wathi angeke, wathi angeke. Ya. Angingedwa. Phakathi besi-understand lo mhlabeleli. Banobani ngoba uyaphithizela manje lapho. Ngoba asisodwa wabazalwane, asisodwa. Awu, asisodwa wabazalwane, asisodwa, asisodwa. Awu, asisodwa, asisodwa. Woo, Jesu. Hili, hili. Ushilo. Wathi angeke angishiye. Sisamile kanjalo ngenyawo zethu bazalwane. Ivumeleni ngethemba kaJehova. uNkulunkulu ayigqokile yesikhathi ubaba umpostoli.